Toprak. Hoş geldin Ece. Ben de aslında seni arayacaktım. Beni mi? Buyur hadi. Geç geç. İyi misin sen? İyiyim iyiyim. Çok iyiyim. Ee, Ortalık biraz dağınık. Salona geçelim istersen. Tamam. Gonca ile ayrıldım biliyor musun? Zaten yürümeyeceği belliydi. Bunu anlamış olmana çok sevindim Toprak. Haklı kız neticede. Haklı derken? Babam babasını öldürmüş. Dedem de gömülmesine yardım etmiş. Yani sen böyle bir ailenin oğluyla aşk yaşar mıydın? Ne diyorsun sen Toprak? Şimdi annem sana bütün bunlar iftira, Gonca'nın yalanı falan diyecek. O iş öyle değil. Hepsi gerçek. Benim babam katil. Dedem de bu dünyanın en gaddar insanı. Muhtemelen işlediği tek suç da bu değil. Kaç Ece? Bu konaktan da, fabrikadan. Kaç, kurtar kendini. Kendine yeni bir yaşam kur. Başınız sağ olsun. Cenazenizi sabah alabilirsiniz. Teşekkürler. Tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. Cinayette adı geçen şahıslar, yani Atabeyler hakkında suç duyurusunda bulunabilmemiz için mutlak surette bir delile yahut bir şahide ihtiyaç var. Aksi takdirde hiçbir şekilde suçlama yapamayız. Teşekkür ederim abi. Tekrar başınız sağ olsun. Gonca. Ya böyle durumlarda ne denir çok bilmem. Başın sağ olsun. Sağ ol. Sağ ol Arda. Tahir amca siz çok yorulmuşsunuzdur. Dilerseniz araçla ben sizi eve bırakayım. Hadi. Hadi kızım. Hadi. Kendine iyi bak. Gerçekten gidecek misin? Hı. Yani ama öncesinde halletmem gereken bir takım şeyler var. Ama ondan sonra gideceğim. Kendine iyi bak. Sen de. Oy. Bir haber var mı? Yok be toprağım. Yok yavrum. Yok. Sırrı abi. Ne? Sırrı abi? Lan! Lan sen nerede kaldın? Sen benim aklımı aldırdın lan. Oğlumu da
beni. Anlatacağım, bir soluklanayım anlatacağım. Ya Cuna'nın kralı hoş geldin abim de. Doktorum nerede? Ya aşağıda, vadinin orada bir minibüs devrilmiş. İçinde de gençlerden çocuklar var. Böyle hippi mi diyorlar, ne diyorlar? Nedir o? Ya böyle uzun saçlı, dünya meşgalesinden uzak. Böyle gençler. Yani eğlenceli gençler. Seyfi abi de onlara yardımcı oluyor. Maceralarını anlatıyor. Allah'ın izniyle akşam burada olurlar. Ya adı aşk doktoru ne edeceksin? Onun adı batsın. Kör olmayasca. Burada yüreğim ağzında bekledin. Aşk doktoru diyor hala. Sır abi, seninle bir konuşabilir miyiz? Olur yiğidim. Ya. Gonca'nın babasını buldular. Bugün defnedecekler. Mekanı cennet olsun. Bizim Gonca'ya bir borcumuz var. Vardı. Onu ödememiz lazım. Başımla birlikte. Biz bu vebali daha fazla taşıyamayız. Ne Gonca kızı düşüneceğiniz, ne beni düşüneceğiniz. Ne gerekirse onu yapacağız. Onlar hele bir düşünsünler bakalım mapstamına da asıl korkacaklarsa onlar korksunlar. Biz de korkacakmışız. Cenazeden sonra emniyette buluşalım abi. Siz nasıl diyorsanız öyle olacak. Başımla birlikte. Başka çıkar yolu yoktur Sırrı. Dur. Sana verdiğim bütün sözleri tutacağım Gonca Aydın. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة.
seni öldürenler gideceğimden rahat huzur yüzü görmesin. Anneleri benim alemi yazsın, tutuşsun kahrolsun Mehmet'im. Ben artık sizinle bu evde yaşamak istemiyorum. Zaten abim gittikten sonra bu ev yaşanılmaz bir yer oldu anne. Arzu sen ne diyorsun kızım ya? Annen doğru söylüyor. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Haddini bil biraz. Ben artık o sizin kirli soyadınızda taşımak istemiyorum baba. Arzu. Alırım seni ayağımın altına. Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu kızım? Hiçbirinize tahammülüm kalmadı artık anne. Ben de zaten yakında abimin yanına gideceğim. Siz abi kardeş bir olup beni mi öldürmeye çalışıyorsunuz? Odana çık Arzu. O sizin işiniz anne. Siz daha iyi bilirsiniz. Vur. Vursana anne. Vur. Tek bildiğiniz şey kırıp dökmek zaten. Yavrum, başın sağ olsun çocuğum. Nurlar içinde yatsın. Allah cennetinde kabul etsin. Önce biz arabadayız, tamam? Tamam babacığım. Tekrar başın sağ olsun yenge. Sağ ol. Allah sabır versin Gonca. Sağ ol. Beni biraz yalnız bırakabilir misiniz? Kızım. Gel ana. Anne. Baba. Artık sonsuza kadar birliktesiniz. Bundan sonra kimse sizi ayıramaz. Biliyorum. Buradan da kovmak istiyorsun beni. Bakışlarından belli. En azından başsağlığı dilememe izin ver ne olur. Başın sağ olsun. Git dediğin için gidiyorum. İtalya'ya dönüyorum. İyi. Gayet isabetli bir karar. Ece'yi de götür. En çok neye üzülüyorum biliyor musun? Sen beni hiç tanıyamamışsın be Gonca. Gidiyorum ama gitmeden önce sözümü tutacağım. Sırrı abi döndü. Beraber emniyete gideceğiz. Ve babamı ihbar edeceğiz. Gittiğim yere seni de götüreceğim. Çünkü biliyorum. Hep aynı gökyüzünü paylaşacağız. Hep aynı bulutlara bakacağız. İkimizi de aynı yağmur ıslatacak. Ve ben seni giderek daha çok seveceğim. Toprak. Gitme. Sen bin o uçağa. İstediğin yere de git, tamam mı? Sırrı abiyle yapılması gerekeni yaparız. Burada yatan benim babam. Senden en ufak bir yardım istemiyorum. Anlaşıldı mı? Ben başımın çaresine bakarım. Bakacağım da. Tamam. Sırrı abiyi arayacağım. Seni emniyetin önünde bekleyecek. Sen istedikten sonra yapamayacağın hiçbir şey yok. Unutma beni.
Gitmek unutmak değil. Aklımda gözlerim varken ben seni nasıl unuturum? Hem sen gitsen bile gülüşün bende kalacak. Benim çocuklarım gitmiş. Daha kötü ne olabilir ki? Teyzem yapma ne yapıyorsun? Çekil önümden diyorum sana. Bir dur, çekil diyorum sana, çekil diyorum. Teyzem. Sana Mehmet'imin toprağını getirdim Halil Atabey. Bir gün sen de bu toprağın altına gireceksin. Yukarıda Allah var. Yaptıklarının hesabını vereceksin Halil Atabey. Benim babam bütün çocukluğumda bana meseleler anlattı hep. Eğirdir ismi nasıl Eğirdir oldu? Anamaz efsanesi, Ayazman'a, Gelincik Dağı söylencesi. Şimdi de sıra Meczup Sırrı'nın yürek yakan destanı. Ben sana ne dedim? O geceyi unutacaksın dedim. Sen şimdi neredesin? Emniyetin önünde. İfade vermek için. Demek ki seninle başka dilde konuşacağız. Sen benim öz kardeşimsin Ali. Sen benim öz kardeşim. Doktor çok üzülecek biliyorsun değil mi? Ben de çok üzüleceğim. Ama doktor muhtemelen İtalya yollarını biliyordur. Sorun hepinizi getirir o. Anam. Fatma anam. Sen bana gerçek anamdan daha çok anasın. Sen gitmesen olmaz mı toprağa? Keşke sizinle kalabilsem. Ama ailemin geçmiş peşimi bırakmıyor. İşte hayat herkese bir pay biçiyor. Bu topraklarda Gonca da bir daha beni kabul etmeyecek. Bu şehirde Gonca var. Ben varım. Ama biz yokuz. Ben buna katlanamam Fatma. Buna katlanamam. Oy gitme lan. Sen gitme. Gel buraya gözleri ışık saçan kadın. Siz benim gerçek ailemsiniz. Allah'a emanet olun. Gel lan. Gel lan. Nereye gidiyorsun lan sen? Sen nereye gidiyorsun sen? Uydum seni bırak. Gelsenize ya. Tamam ya bir şey yok. Tamam uçağımı kaçıracaksınız bana hadi. Tamam. Versene kızım şuradan şu suyu bir ver de. Bunu dökeceksin tez zamanda döneceksin ya sen. Hadi hayırlısıyla git. Hayırlısıyla gel be yavrum. Oy kuzum.
Neredesin Sırrı abi ya? Pardon. Uzun sakallı, uzun boylu birini gördünüz mü? Yok bilmiyorum, görmedim. Görmediniz. Toprak. Ne işin var senin burada? Bana kaç kurtar kendini dedin. Konaktan da fabrikadan da kurtul. Kendine yeni bir hayat kur dedin. Seni dinliyorum. Şimdi seninle birlikte aynı uçakta İstanbul'a geliyorum. Oradan da beraber İtalya'ya gidiyoruz. Hem ne yapayım ben sensiz Isparta'yı? Bagajımı verip geliyorum. Ruh hastası kadın. Resmen geldi evimin ortasına ölü toprağı serpti. Bu makine de zaten benim beynimin içinde çalışıyor. Hanife Cansu bitmedi mi ya? Alt tarafı bir avuç toprak. Ay. Canan, ben diyorum ki profesyonel bir destek falan mı alsan sen? Yok. Vazgeçtim. Böyle iyisin sen. Ya Yavuz ne oluyor ya? Ağzını kapat. Oğlum ağzını kapatsana. Tamam. Hanımefendi kim? Merhaba, ben Deniz. Öyle bir şarkıcı vardı. O da çok güzeldi. Siz Canan Hanım'sınız. Evet. Siz beni tanımıyorsunuz tabii. Daha önce hiç karşılaşmadık. Ben Ece'nin kardeşiyim. Hoş geldin kızım ama Ece burada değil ki. Şu anda Toprak'la beraber İstanbul'a gidiyorlar. Oradan da İtalya'ya gidecekler. İtalya'ya mı gidiyor? İtalya finito Canan Hanım. İtalya bitti demek istiyor. Hayır, İtalya bizim için gerçekten bitti. Yani en son oturduğumuz evi de aldılar elimizden. Annem İstanbul'a taşındı. Ben de sıfırı tüketince ablamın yanına geleyim dedim. Battık yani. Battık. Elimizde 5 kuruş kalmadı. Nereye gidiyormuş Ece? Sayın yolcularımız, TK 2022 sefer sayılı İstanbul'a gidecek uçağımız için son uyarıdır. Lütfen çıkış kapısına doğru ilerleyin. Teşekkürler. Hadi Toprak. Seninle aynı uçağa biniyor olmamız, aynı ülkeye gidiyor olmamız benim için hiçbir şey ifade etmiyor Ece. Bunu biliyorsun değil mi? Önce bir gidelim buradan. Sen bu şehrin kasvetinden bir kurtul. Eminim her şey değişecek. Hiçbir şey değişmeyecek.
Ece. O da seninle birlikte miydi İtalya'da? Geçen gün sizi restoranda gördüğümde bayağı bir samimiydiniz. Sana karşı dürüst olacağım. Lütfen. Ece ile biz 3 sene kadar birlikteydik. Anladım. Ama bu geçmişte kalmış bir mesele, tamam mı? Restorandayken Ece pek geçmişte bırakmışa benzemiyordu ama. İnan umurumda bile değil bu. Ben İtalya'dan dönerken ayrıldık biz. Şimdi iş için Isparta'ya dönmüş. İş için. Yani. Annemle de arası çok iyi. Annem sever onu, o yüzden niyeyse bizim konakta misafir ediyor. Ama bak inan, bunun dışında başka hiçbir şey yok. Şu an var ya, bundan başka her şey anlamsız. Ece'yle artık bir bağın yok yani. Yok. Tamam. Beni sallar mısın? Hı hı. Ben toprağı çok iyi tanıyorum. Onun heveslerinin ne kadar geçici olduğunu da biliyorum. Ve sen sadece bir hevessin Gonca. Bunu yakında anlayacaksın. Ve ben en yakın zamanda anlaman için elimden gelen her şeyi yapacağım. Seve seve. Belki de başka diyarlara, başka denizlere giderim dedim. Bundan daha iyi bir şehir vardır. Bir yerde nasıl olsa diye. Ama bu şehir Isparta bırakmayacak peşini. İzleyecek durmadan seni. Çünkü ben buradayım. Yüreğim burada. Ve senin için atıyor. Sen yanımda yokken kalbim Eğirdir'in ortasında sanki bir ceset gibi gömülmüş oraya. Nereye çevirsem gözlerimi, nereye baksam burada sen varsın hep. Geri dön. Ne olur geri dön. Beni bir başıma koyup gitme ne olursun. Nasıl ki bulutlar gökyüzünü bırakmıyorsa sen de beni bırakma. Geri dön. Ne olur geri dön. Yoksa çaresizim bütün sokaklarında bu şehrin. Böyle viran, böyle dertli beklerim dönmeni. Çünkü sen benim bir gülün yaprağına yazılmış kırık dökük masalımsın. Ben